Sahabat alam, itulah tadi 3 rekomendasi buat sahabat alam, para wanita pemula hijaber yang akan melakukan kegiatan hiking atau mendaki gunung. Tentunya harapan saya ini bisa menjadi referensi khusus sekali lagi buat sahabat alam, pemula wanita hijaber yang akan melakukan kegiatan hiking atau mendaki gunung, agar supaya sahabat alam bisa mendapatkan kegiatan hiking atau mendaki gunung dengan aman, nyaman, dan tentunya berkali-kali saya ulangi, dengan menerapkan prinsip aman, nyaman, sahabat alam akan merasakan menyenangkan di akhir kegiatan hiking atau mendaki gunung yang sahabat alam lakukan.